Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, meunyoe tameuhajat keu aneuëk yatim, tapeuglah eunteuk tajok keu aneuëk yatim nyang ka balek nyan ék sah han, aneuëk yatim teutab nyang gohlom trok umu 15 thon. Ha, tameukaôi keu aneuëk yatim, tabayeue keu aneuëk yatim nyang ka trok umu, nyang kon yatim lé, engku karab yatim gob-gob buet jih. Ha, pane yatim lom. Ha, Abiya, seudeukah sunat keu aneuëk yatim nyang ka balek nyan pahala jih na sama ngon tameuseudeukah keu aneuëk yatim nyang gohlom balek. Meunyoe keu aneuëk yatim nyang ka balek nyan hana geukheun yatim jih lé, tapi geukheun jih nyan fakir miskin. Ha. Peue teulat that ikheun moe nyan. Man na sama pahala, keu sama pahala han. Sabab aneuëk yatim laén fadilah, fakir miskin laén fadilah. Na peutanyaan bacut Abiya, ketika ada santunan anak yatim dan piatu, akan tetapi ada anak yang kurang mampu, yang kesehariannya itu lebih membutuhkan daripada yatim piatu. Tetapi ada sumbangan untuk anak yatim. Pakriban Abiya, ék jeuet tajok keu aneuëk miet nyang kon yatim piatu? Nyang ka jeuet meunyoe neukumpol seudeukah keu ukeue, nyoe han seb malam nyoe tok teungku tapeugah nyoe. Aneuëk yatim meubloe kon sithon sigoe. Nyoe teungku, nyoe neupeugah hana péng, ilong teungku 500 hai pai dayah, tiep uroe kusanton. Hai pajoh bu, lakée jajan. Meunyoe tapeugah hana sampai hana, tapi meunyoe tapeugah hana karena geutanyoe pih ata Allah Taala, tatem pun han. Nyoe na PR geutanyoe, nyoe awak nyoe nyang tacok nyoe umu SD. Nyang umu glah 1 SMP, glah 2 SMP ka hana tacok. Nyang ka jeuet ilong hireuen ku, geupeugah lé Pak Camat, gampông paleng le di Indrapuri. Aneuëk yatim kok dit that. Peue dit ureuëng han dit that cit. Mungkin hana meucok nyang geucok nyoe, nyang geucok, oh, ta umu-umu SD. Nyoe tanyoe na mak meugang ikeue nyoe. Beuna program nyan, bloe sie mak meugang keu aneuëk yatim. Leubeh-leubeh meunyoe i Aceh Rayeuk tadeungoe le na. Rab rata-rata daerah na. Tapi beuna nyan, beuna ureuëng bloe bajée uroe raya. Bék aneuëk droe teutok. Cuman meunyoe teukeudi na aneuëk fakir miskin lagée peutanyaan tanyoe, bék salah geutanyoe tagunakan seudeukah amanah gob, tapeugah laju watée tamita sumbangan. Meunyoe ureuëng ka geukheun, nyoe seudeukah lôn keu aneuëk yatim, payah peumeukleh. Nyoe seudeukah lôn keu yatim piatu, berarti jak jok bandua. Nyoe seudeukah lôn nyoe, neupakék ju pat nyang mungken. Nyan seudeukah nyang geupakék pat nyang mungken nyan, nyan nyang tajok keu aneuëk miet nyang kon yatim piatu. Mi hana salah ngon amanah ku, bak tamita pahala ka desya dudoe. Beuleuheun-beuleuheun.